Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, distribui kareta 36 ba komandu munisípiu sira atu asegura kampaña eleisaun hahú loron 3 fulan Marsu to'o eleisaun prezidensiál loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Distribuisaun kareta 36 ne'e hala'o iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e. Husi númeru kareta ne'e, kada komandu polísia munisípiu hetan kareta rua to'o tolu, tuir nesesidade komandu ida-idak. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, husu ba komandu munisípiu sira atu utiliza kareta ne'e ho responsabilidade durante kampaña to'o eleisaun prezidensiál. Maske iha ona kareta 36, Komandu Polísia Nasionál sei aluga tan kareta balun hodi reforsa servisu PNTL, asegura di'ak liután kampaña no eleisaun prezidensiál ho di'ak liután. Tempu kareta ne'e hanesan ohin ha'u dehan katak ita-boot sira uza ba servisu kampaña eleisaun prezidensiál. Signifika katak ita-boot sira uza kareta ida-ne'e bazeia ba rezultadu ita-boot sira sei hatudu. Bainhira karik povu tomak deside katak eleisaun ne'e halo dala ida de'it, maka kareta ne'e imediatu iha tempu ne'ebá ita-boot sira tenke hato'o fila fali, hatama fila fali kareta hirak-ne'e mai komandu. Maibé rezultadu eleisaun hatudu katak karik tenke kontinua ba segunda ronda, maka kareta ne'e ita-boot sira sei uza, maibé depois de rezultadu, ita-boot sira imediatu kareta hirak-ne'e tenke devolve mai Komandu Jerál. Bainhira ida-ne'e mak ita-boot sira halo tuir, sei bele fasilita liután, tanba ita-boot sira hatene. Instituisaun Polísia Nasionál, iha faze ida, prepara hela, atu mós bele halo kompra ba viatura, ne'ebé destina ba iha postu administrativu eskuadra sira. Maibé bainhira ita-boot sira hatama ka hato'o kareta hirak-ne'e mai tarde ka atraza, maka implika ba distribuisaun kareta hirak ne'ebé sei fó fila fali ba ita-boot sira atu uza permanente. Ne'ebé ha'u hakarak dala ida tan agradese Komandante Operasaun ho administrasaun ne'ebé bainhira ita simu kareta sira-ne'e balun iha kondisaun. Ita esforsu iha loron balun nia laran, hodi tau kareta sira-ne'e iha kondisaun espesífika ho stiker polísia nian. Ne'ebé agradese ba Komandante Operasaun. Agradese mós ba Komandante Administrasaun ho estrutura ne'ebé prepara kareta hirak-ne'e iha kondisaun, ne'ebé ita-boot sira ne'ebé uza, utiliza iha munisípiu sira. Kareta, iha komandante sira, eleisaun ne'e susesu, eleisaun ne'e la'o di'ak, eleisaun ne'e la'o seguru, ne'ebé fila ba ita hotu-hotu nia atendimentu iha terrenu, iha baze. Tanba ne'e, husu komandante sira, ita hotu nafatin esforsu, hodi tau festa demokrasia ida-ne'e, festa ida ne'ebé tenke livre, tenke justu, festa ida ne'ebé la iha intimidasaun, la iha ema ida obriga ema seluk, bele ezerse nia direitu hanesan sidadaun. Garante ho apoiu ne'ebé iha, komandu 70 oinsá para atu bele kompleta liután, maibé ita-boot sira ezije nafatin responsabilidade atu asegura atividade festa demokrasia. Viatura Estadu hamutuk 36 ne'e oferese husi Ministériu Finansa ho baze ba pedidu husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ne'ebé husu apoia viatura balun atu fortifika atividade PNTL durante kampaña no eleisaun prezidensiál. Kareta hirak-ne'e sei taka ho stiker PNTL durante servisu seguransa ba kampaña no eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Reportajen Dirce da Cruz, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.